TNM. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika apepesa kumanja oferedwa a anthu othandizira bandi ya Ella Njuchi omwe afa pa ngozi dzulo m'boma la Nchewu. Anthu asanuwa ndi a Elivase Matamando Muyawa, Wilfred Kapengule Junior, Vincent Nkwinda, McFarlane Banda komanso Raphael Chitsonga. President Mutharika watinso boma lichita dongosolo lonse loyika m'manda akatswiri oyimba zidawa kuonetsetsa kuti alandira ulemu wawo otsiriza. Mtsogoleriyu wati ndi zokhumudwitsa kuona aluso omwe amathandiza kutukula ntchito zaluso mdziko muno akutisiya motere. Presidentiyu potsatira ngozi phwando la mayimbidwe lomwe limayenera kukhalako lero alilepheretsa. Pomwe anthu mdziko lonse lapansi ali pa chikondwerero cha Krismasi komanso chaka chatsopano m'makomo mwawo komanso malo azisangalalo, anthu omwe anachoka kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana ndipo akukhala pa msasa wa Dzaleka kuno ku Malawi akukondwerera nyengoyi kutali ndi mayiko komanso abale awo. Koma izi sizikuchotsa chikondwerero cha nyengoyi mwa iwo. Mtolankhani wathu Chinsisi Moyo akutitengera ku msasa wa Dzaleka komwe chikhulupiriro, chikhalidwe komanso chiyembekezo ndi chomwe chikubweretsa anthuwa pamodzi. Izi ndi nyimbo zomwe ambiri mwa ife tikuzidziwa komanso timayimba m'makomo mwathu komanso makachisi mnyengo ino ya chikondwerero cha Krismasi. Chikondwerero komanso mapemphero ndi zomwe zimachitika kwambiri mnyengo ino. Komatu kuno sikumodzi kapena dera lina la tauni la dziko linatu ayi. Pano ndi pa msasa wa Dzaleka pomwe pali anthu oposa 61,000 omwe anachoka m'mayiko awo kamba ka zifukwa zosiyanasiyana. Nyengo ya Krismasi ndi chikondwerero komanso chikumbutso kwa iwo pa zovuta zomwe akudutsamo. Christmas imakhala tsiku labwinobwino kudzaleka kuno chifukwa ana aliyense amafuna kusangalala, amafuna kuti azipanga zina ndi zina kuti mwana azikala free. Mnyengo ino manja amasonkhana m'mipingo kugawana zakudya pomwe ana amaonetsa luso lomwe ali nalo, pomwe makolo akuchita mapemphero kupempha moyo wa mtendere komanso tsogolo labwino. Mbusa Morris Banda wa mpingo wa Adonai Ministries pa msasawu watiuza kuti mapemphero a nyengoyi amakhala opereka chiyembekezo kwa anthu. Pamwamba poti kuli mavuto ena amene anthu akuchokera, komabe timayesetsa kuti tiwathandizire powerenga mawu a Mulungu ndi kuti akhoza kuyiwala komanso ndi kukhala ndi chiyembekezo cha mu Bible monga mmene Bible limanenera, pamwamba poti ali ndi mavuto ochuluka amene amakumana nawo kumene anachokera. Achinyamata pa msasawu ati amakondwerera Krismasi chifukwa imawakumbutsa kuti moyo wawo udzakhala osintha msogolomo. Iwo ati mosiyana ndi momwe zilili m'mayiko mwawo, nyengo ya Krismasi kuno ku Malawi imachitika mwabata. Ana ena okhala pa msasawu ichi ndi chikondwerero chokhacho chomwe akuchidziwa. Adonatiyeni Fundi ndi akubungwe la Art for Hope lomwe lili pa msasa wa Dzaleka. Ndipo bungweli linabweretsa pamodzi ana pa tsiku la Krismasi kuwapatsa chakudya, zovala komanso zoseweretsa. Afundi ati iyi ndi njira yoonetsetsa kuti anawa azidya zakudya zapamwamba pa tsiku la chikondwerero. Kuno anthu kuti apeze chakudya masiku yawo amavutika kuti apeze adye kamodzi basi. Ndika makala pa Christmas amavutika kwambiri ngati makolo kuti apange provide katundu kwa ana kapena chakudya. Koma ifewe ngati bungwe ya Art for Hope ndiye timathandiza anthu kuti apeze mwayi. Anthu avutika kwambiri mwina apeze malo imene anawo atakupeza chakudya. Ngati munaona panopa tikupika mpunga, nyama ndi zina. Mabungwe opereka thandizo pa msasawu nawo ati nyengo ngati ya Krismasi imathandiza kupukuta misonzi pa anthuwa pomwe akukhala pa msasawu. Ndipo ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha nyengoyi, bungwe la UNHCR
lamanga nyumba 82 zokhala anthu apamsasawu zomwe zithandize ena mwa iwo kukhala malo abwino tsopano. Ajan Zabibu azaka 32 akhala pamsasawu kwa miyezi 7 yokha. Iwo ndi amodzi mwa anthu omwe alandira nyumba zatsopanozi ndipo ati akhala otetezedwa tsopano komanso kuti nyumbayi ndi mphatso yayikulu kwa iwo ya nyengo ya Khrisimasi. Pomwe dziko la Malawi likuchita chikondwerero cha nyengo ya Khrisimasi ndi chaka chatsopano, anthu okhala pa msasa wa Dzaleka ati kuchitira zinthu pamodzi komanso kukhala ndi mtima ololerana ndi zofunikira kwambiri pa msasawu kusiyana ndi mphatso zomwe angapeze kuchoka m'mayiko awo komanso kusiya manja ndi ena okondedwa. Anthu omwe ali pa msasa uno wa Dzaleka akutikumbutsa kuti nyengo ya Khrisimasi ndi chaka chatsopano sikuti imakondwereredwa kutengera malo omwe tili, koma chiyembekezo cha moyo wabwino chomwe tili nacho, ndipo pa msasawu chiyembekezo chotere chilipo mpaka pano. Chinsisi Moyo, MBC Dowa. Mfumu yayikulu Kyungu ya maboma a Karonga ndi Chitipa yapempha anthu mdziko muno kuti akondwerere pa nyengo ya Khrisimasi ndi chaka chatsopano mwachikondi, mtendere komanso umodzi. Polankhula kuchokera ku nyumba yawo yachifumu ku Karonga, a Kyungu apempha Malawi kuti agwiritse ntchito nthawi ya chikondwererochi kukhala nthawi yolimbikitsa ubale, mgwirizano m'manja komanso madera. Rudoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Christmas ndi chikondwerero cha Khristu pomwe amakumbukira kubadwa kwa Yesu Khristu yemwe amakhulupirira kuti ndi mombolo, pomwe akhristu amapemphera komanso kuonetsa chikondi, chiyembekezo ndi mtendere kwa anzawo. Pozindikira kufunika kwa tsikuli, mtemi wa batemi Kyungu wapempha Malawi kuti akondwere mosamala komanso alimbikitsa mtendere ndi umodzi kuti dziko lino lipite patsogolo. Pempho langa kwa onse anthu athu achitipa ndi Karonga mwina ndi Malawi yonse kuti tikhale anthu achikondi, olemekezana, ogwirizana kuti tibweze mtendere mdziko muno. Komanso nthawi ino yachisangalalo amene ali pansewo asayendese magalimoto mwachisawawa. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera kwa boma la Karonga, Duncan Kaonga, anayendera odwala mzipatala zosiyanasiyana ku dera lawo ndipo anapereka maphukusi akatundu osiyanasiyana pofunira zabwino ndi kulimbikitsa omwe anali mzipatala. Iwo anapereka ng'ombe 15 kwa anthu akuderali powathokoza kamba kowavotera pa chisankho cha pa 16 Septemba. Nde ife timangotengera kuti pamene Yesu amene amakondera anthu ake, ifenso tiwakonda anthu chimodzimodzi. Ntchito yake lero tayendera zipatala zonse kuyambira ku St. Ansi, kuzapita ku Chirumba, kuzabwera ku Sangiro mpaka Lweja. Pasopano tili pa Fuliwa. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha Fuliwa, Lewis Kamwera, anati kubwera kwa Kaonga kunali kufunika kwambiri kamba kuti nawo apereka madandaulo awo omwe amapinja ntchito za umoyo pa chipatalachi. Christmas imalimbikitsa chikondi, kuchitirana zabwino komanso kuthandizana makhalidwe omwe amapitirira kuonetsedwa ndi Amalawi kudzera mu mphatso ndi machitidwe a chikondi kwa ena. Rudoviko Nyirenda, MBC News, Karonga. Ntchito zabwino za umoyo mdziko muno ndizofunika kwambiri pothana ndi matenda omwe amabweretsa chipsinjo kwa anthu monga HIV/AIDS, malungo, kuchepetsa imfa zopeweka, kukhala ndi umoyo wabwino malingana ndi zolinga za boma la Malawi pa nkhani za umoyo. Koma zinthu zili motani mzipatala zina za mdziko muno pokhuzana ndi ndondomekoyi? Wolemba nkhani wathu Rodoviko Nyirenda anayendera zipatala zina zing'ono za ku chigawo cha kumpoto ndipo walemba ripoti ili. Chipatala chaching'ono cha Chitimba mboma la Rumpi chimathandiza anthu oposera 6,000 ndipo a Henry Munthali omwe ndi wapa mpando wa komiti yoyendetsa ntchito za umoyo pa chipatalachi ati chipatalachi chikukumana ndi mavuto angapo pofuna kukwaniritsa ntchito za umoyo monga kunyamula odwala kupita nawo chipatala chachikulu cha boma la Rumpi. Iwo anatinso vutoli linali lalikulu mzaka zapitazi pomwe vuto la mafuta a galimoto linali
lokula ndipo chasanduka chizolowezi pakagwiridwe ka ntchito kwa akuluakulu za umoyo mboma la Rumphi. Rumphi, in most cases, they don't have fuel. Nthawi zambiri sakhala ndi mafuta, ndiye odwala kuti athandizidwe amafuna njira zawo zoti apezere mayendedwe kuti apite ku chipatala cha Rumphi, zomwe zingofanana ndi kulipira. Mamembala a komiti yona za umoyo pa chipatala cha Chirumba mboma la Karonga, Asarome Mtavari ndi a Gloria Singini, ati chipatalachi chikukumana ndi mavuto ambiri potukula ntchito za umoyo. Awiriwa anati chipatalachi nthawi zambiri chimathandizidwa ndi phungu wakumwera kwa boma la Karonga Duncan Kaonga ngati anthu akuyenera kupita ku chipatala chachikulu cha ku Karonga, ndipo iwo anatinso mavutowa anayamba pomwe dziko lino linayamba kusowa mafuta a galimoto. Ndiye vuto limene linalonera kuti patient akhala kuti wadwalika palibe transport, ndiye kuti tiyena kuchita chani haya taxi, patient yekha afune ndalama atenge odwala wakeyo apite nayo ku Karonga. Ndimathokoza kwambiri chifukwa cha Akaonga. Aujena Akaonga Mulungu apase moyo wautali chifukwa asamala kwambiri ateteza miyoyo ya anthu kuno ku Chirumba. Kuna akhala kuti munthu ameneyo kulibe sitikudziwa kuti Chirumba pano ali patipo. Tikunenazo tanthauza kuti boma lichitepo kanthu kuti ntchito za umoyo ziziyenda bwino pano, chifukwa tisamadalira andale kwawo kukhalapo nkuchokapo. Wofarisa nkhani pa chipatala cha Rumphi a Esau Mkamanga akutipo chani pa nkhani iyi. Ndizoonadi chikuyenera tivomereze kunena kuti vutoli lilipo ndithu, komano mwina kungofotokozerapo vuto limeneli sinayambe pano, inayamba kalekale, komano mwina chimene chingathe kusiyana ndi mulingo wa vutolo mwina kukhalapo chifukwa cha kukula kwa chiwerengero cha anthu mboma la Rumphi zingathe zimatha nthawi zina kupangisa umene kuti mulingo wa vuto mwina kukula kwa vuto kukhale kosiyana ndi kalekale. Naye mkulu woona za umoyo ndi chisamaliro cha anthu ku konsolo ya boma la Karonga a David Sibare anati akudziwa bwino za mavutowa ndipo akuyesetsa kuti athane nawo. Monga mukukumbukira kumbuyo ku mafuta masowasowa mu filling station, ndiye zijazi zimapangisanso kuti kanthawi kena ambulance ikhale yopanda mafuta. Nthawi zina zimatha kuchitika kuti funding ina isanafike basi mafuta omwe tinasungira Chirumba peza atha. Ndiye nthawi ngati zimene zozo timathandizana ndi a DC. Potira Ndemanga wa mpando wa komiti yona za umoyo ku nyumba ya malamulo a Anthony Masamba anati komiti yawo ipeze njira zina zothananirana ndi mavutowa pofuna kwanitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito za umoyo mdziko muno. Ngati kumalayi kunoko kuti tithetse mavuto amene tikumana nawo mchipatala komanso mavuto ena ambiri. Ifeyo timaona ngati komiti ya health tikhala pasi ndawo nduna za umoyo nkuwinika kuti ndi ndondomeko zina ziti zimene tingatsate kuti mwina ndalama zizipezeka kuchipatala kuja kapena zizipezeka ku nduna wa za umoyo kuti azigwiritsa ntchito zina ndi zina ngati kugula maambulasi, kugula mankhwala, komanso kumangira nyumba zokuti odwala azikhalamo monga mukuziwa zoti panapo chiwerengero cha anthu chakula. Chichitikireni chisankho mwezi wa Septemba chaka chino, mafuta a galimoto anayamba kupezeka m'malo omwetsera mafuta mdziko muno, zomwe zikupereka chiyembekezo kwa Amalawi kuti miyoyo ya odwala ambiri itakupulumuka akawatengera ku zipatala akadwala. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika apepesa kumanja oferedwa kutsatira imfa ya othandizira bandi ya Ella Njuchi. Mu ripoti lathu lapadera, MBC ikuunika mavuto omwe amadza ku nthambi ya zaumoyo mdziko muno kamba kakusowa kwa mafuta a galimoto. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers masana ano ayikhazikitsa kukhala akatswiri a ligi ya TNM.
takulandiraninso ndipo popitirira nkhani zathu. Phungu wa dera la Mzuzu South East William Kaweche wapempha mafumu a m'matauni kuti amvetsetse ndi kutsata mfundo zoyendetsera maboma ang'onoang'ono ndi cholinga choti azitha kutsogolera pa zitukuko zakudera kwawo. Pempholi lomwe laperekedwa pa mkumano wa tsiku limodzi wa mafumu a m'matauni ladza pomwe makhonsolo a mdziko muno akuyembekezeka kuyamba kukwaniritsa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana kudzera mu thumba la ndalama za CDF. Themba Mwale ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndalama za Constituency Development Fund CDF zomwe zakwezedwa kumene kuchokera pa 220 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha zabweretsa mwayi oti dziko lino likhoza kutukuka kwambiri makamaka pa ntchito ya zomangamanga. Kuti izi zitheke, chidziwiso komanso kuthekera pakati pa anthu otenga nawo gawo pa chitukuko ndi zofunikira kwambiri. Ichi ndi chifukwa chake phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mzuzu City South East William Kaweche ndi makhansala ake anakonza maphunziro a tsiku limodzi a mafumu a mu mzinda wa Mzuzu ndi cholinga chozamitsa nzeru ndi kuthekera kwawo kwa momwe ntchito za chitukuko cha maboma ang'onoang'ono zimayendera. Poyankhula pa maphunzirowa, phunguyu anati mafumu a mizinda ndi m'matauni amatenga gawo lalikulu loyang'anira ntchito za chitukuko. Mukuziwa kuli ndalama ya CDF 5 billion imene upita m'madera mwathu. Umomo muli ma block leaders. Komano ma block leaders imu muliso ma development chair, muliso disaster chair, ndi ma odd chairs. Izi ndi zinthu zonena zoti ineyo ndithawukhala ku Lilongwe, ndithawukhala kuno. Koma ngati mgwirizano ndi anthu wapalibe, siningaziwe mavuto ena aliwonse amene ali kudera kwanga. Ndipo mawu ake, kansala wa dera la Msongwe Francis Chirambo anayamikira maphunzirowa ponena kuti akugwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Ife ngati atsogoleri, kansala ndi MP, tili nazo sandamira za dziko lino za chitukuko. Monga masomphenya athu a Malawi 2063, komanso strategic development goals yathu ija, zonsezo zikulunjika ponena kuti titukule dziko lino, kuti Malawi akhale wozimira pa yekha ndi wochita bwino pa chuma. Mmodzi mwa anthu omwe anatenga ugawo pa maphunzirowa, Gideon Kaira, anati ndi okondwa ndi maphunzirowa ndipo athandiza kupititsa patsogolo utsogoleri komanso kagwiridwe kawo ka ntchito m'madera mwawo komanso mu mzinda wa Mzuzu. Themba Mwale, MBC, Mzuzu. Atsogoleri ena mipingo komanso oyankhulapo zinthu zochitikachitika mdziko muno adandaula ndi kuchuluka kwa manja omwe akutha pakati pa achinyamata ngakhalenso akuluakulu achipembedzo cha Chisilamu komanso cha Chikhristu mwa ena. Mwachitsanzo, pa mabwalo a milandu zaka zinayi zapitazo akhala akulandira kalata zothetsa maukwati 90 pa 100 aliwonse kuchokera kwa achinyamata zaka 20 kufika 35. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Amati kukhala mbanja ndi chinthu chonyaditsa ndipo kupeza mamuna kapena mkazi wokukonda ndi chinthu chopambana. Koma makono anthu akumati maukwati anali kale. Monga abusa asisepi kumvama mu mzinda wa Lilongwe atiuzira. Iwo akuti kutha kwa maukwati pakati pa chinyamata ngakhalenso akuluakulu ndi futo lalikulu, ndipo anthu akumathamangira mabwalo a milandu kuthetsa maukwati akangosemphana pang'ono kuiwala malonjezo aja amapanga paguwa kuti imfa idzawalekanitse awiriwo. Chinthu chimene simukuchidziwa kufunika kwake simumachipatsa ulemu, simungachiteteze, simukhala nacho chidwi. Kufikirana mipingo titayankhula kwambiri kufunika kwa ukwati pa moyo wake wa munthu, kuti tsopano anthu ayambe kuchita value ukwati monga chinthu chofunika kwambiri, chifukwa choona ndichi Mulungu chimene akuyambirira kupanga ndi kukhazikitsa ukwati. Pothirira ndemanga nawo abusa mpingo wa Seventh Day Adventist kukawale mu mzinda wa Lilongwe a Ernest Khonje ati akuona kuti masamba anchezo kusakhulupirika mbanja achibale omwe amakhala m'mawanja kumasukirana pa nkhani zachuma ndi zina mwa zifukwa zomwe zikukolezera kuti manja asitha mosavuta. Mwachitsanzo iwo ati kale maukwati 10 omwe ankakwatitsa asanu ndi atatu amalimba, koma lero ngakhale asanu safika. Zoonera
zamakonozi nangasiba nombo kanema makhala m'manja ali mfoni kale tife kanema ati timachita kupita kuitoyendera kuti ukampeze kanema ukaonere ndio so sumaone ngati zimene takuonera anthu lero koma lero zinthu zimene akuonera ana athu achinyamata akamakula zimene zikuwapanga kuti ino akhoza kumafika poti banja lije kumaliseretsa kumuona ngati kusiyana sivuto so anthu akafika pamenepo ndio kuti pavuta chifukwa zimakhala ngati ino akutenga akumakatiti banja chimakhala show off ngati kuti ndi drama nkakwatire anthu anthandize anthu andione yemwe amayankhulapo pa nkhani zochitika mdziko komanso ndi phungu okhudza nkhani za m'mawanja Akaswero Mkanda akuona kuti m'badwo wa makono omwe ukupeza mauthenga osavuta ukumatanganidwa ndi kukonzekera tsiku la ukwati koma kukonzekera moyo wa mbanja kukukhala kovuta. Izi ndi zina zikuchititsa kuti maukwati adzingotha mwachisawawa. Atsikana ali kuma TikTok, ali kuma Facebook, ali kuma WhatsApp, ali kuma Instagram. Apa saliso ndi azimaya. So azimaya ndi amene akudziwa zisisi za banja. Awawa akungodziwa kunena kuti akumakhala banja tikulifuna. So choyamba nchoti sitikudziwa zinthu zina zimene tinayenera kuzidziwa. Komanso cha namba 2 maziko athu ngofoka. Azathu kale amayika maziko awo abanja pa munthu uyu ndankonda pamene maziko athu amasiku anabanja ali pa zinthu. Atsogolera mipingo akuti nkofunika kuti mipingo yosiyanasiyana ya Chikhristu komanso ya chipembedzo cha Chisilamu achilimike ndi kupereka uphungu okhudza mawanja ngati njira imodzi yoti maukwati asamathe mwachisawawa. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Christian Health Association of Malawi CHAM lati lipitiriza kuthandiza ntchito za umoyo mdziko muno poonetsetsa kuti nzika za dziko lino zikupeza thandizo la za umoyo labwino komanso mosavuta. Izi zayankhulidwa pamwambo opereka thandizo la mankhwala osiyanasiyana ku zipatala za boma. Mphatso Mataya walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Madalitso Muhango. Polankhula pamwambowu mkulu oyimira bungwe la CHAM Dr. Anipoya ati iwo apereka thandizoli pofuna kuthandiza boma ataona kusowa kwa mankhwala ofunika mzipatala zambiri za mdziko muno komanso pa mavuto azachuma amene dziko lino likumana nawo. Iwo analonjezanso kuti zipatala zomwe zapindula ndi thandizoli zionetsetse kuti katunduyi akamusamala. Vutoli ndi lalikulu chifukwa tikuziwa monganso inu mukuziwa kuti pena nanunso muli ndi abale anu amene amakhala m'mizimu. Ndi masiku ambiri timati tikapita kuchipatala pena adokotala atilembera ationa bwinobwino atiuza kuti apena amayi mwanayi akudwala chibayo koma mankhwala chibayo lero pachipatala pano palibe kaguleni. Ndi anthu akumudzi ndalama zimakhala zovuta even lero ngakhale even ifeyo anthu a town ife ndalama zimakhala zovuta pena tipita kuja atilembera mankhwala unoti mankhwala opena mtengo wake pena 20,000 kwacha munthu imene alibe. Ndefe tikuona kuti vuto limene lili sitingasire boma lokha koma aliyese atengepo mbali. Ndikuona ife tatengapo mbali kuti ayi kamene tinako kanga chepeko tiyeni tigawire anthu kuti nawonso akathandizikireko. Ineyo pempho langa kwa anthu amene tapasa katundu amene monga ngati aku Kamzu Central, anthu achipatala cha Kunchewu, anthu achipatala cha Kubwaira ndikuwapempha anzanga ogwira ntchito kuti chonde katunduyi akapezeke kuti akulandira ndi anthu odwala. Pasapezeke wina watenga mankhwala amene apena kukagulisa kukapangira business osaziwika bwino koma odwala ndi amene atakalandire. Ifeyo ndi khumbo lathu kuti azikulu zipatala zimenezo akayang'anira katundu ameneyi. Poyankhulapo m'malo mwa zipatala zomwe zalandira thandizoli, Dr. Caroline Mwarwanda wachiwiri kwa mkulu wa chipatala cha Kamzu Central Hospital athokoza kamba kathandizoli ndipo apempha anthu ena komanso mabungwe kuti apitirize kuthandiza ponena kuti zipatala za boma zikulandira anthu ambiri tsiku ndi tsiku amene akufuna mankhwala ochuluka. Ife ngati achipatala sikuti mankhwala amakhala okwanira chifukwa timalandira mapatient tsiku lililonse ndi pamafunika kuti patient uja akamachoka kuchipatala mumpaseko mankhwala. Ndi katundu amene talandira lero kuchokera ku CHAM athandizira kwambiri taona kuti atipasa mankhwala amadzi masilapu amene timagwirisa ntchito omwana ndi apapa tikuthokoza kwambiri. Komabe kutsogoloko mmene taonera panopa ndi nthawi ya mvula ndi mvulanso imabweretsa matenda ake ngati apapa tikuyembekezera kuti tikhala ndi odwala ambiri amene azibwera ndi vuto la malungo kapenanso kutsegula mimba. Ndiye
ndi pempho lathu kuti amene akutionera kapena ngati mvere akuzotigala koso mankhwala amene timathandizira mapatient akadwala malungo komanso chimodzi mmene ndaneneranso amabwera ndi matenda otsegula mimba ndiye munthu akatsegula mimba amafunika timonjezereso madzi ndiye wina aliyense atatifikiranso ndi thandizo la madzi naponso tizalandira. Katundu osiyanasiyana wa zaumoyo okwana 203 miliyoni kwacha monga mankhwala, zovala zozitetezera, mipando, njinga, makina osokera zovala ndi zina zambiri. Katunduyi akamupereka ku zipatala zosiyanasiyana kuphatikizapo chipatala chachikulu cha Kamuzu Central, chipatala cha Nchewu ndi chipatala cha St John of God. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers lero ivekedwa katswiri wa ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno ya TNM pamene ligi ikufika kumapeto masanawa. Wanderers isewera ndi Kamuzu Barracks pa bwalo la bingu mu mzinda wa Lilongwe, masewero omwe tikuonetseni pano pa MBC. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Wanderers inapambana katswiri wa ligi sabata yatha komwe ndikoyamba mu zaka zisanu ndi zitatu 8. Timu ilandira chikho lero akatha masewero ake ndi timu ya Kamuzu Barracks. Izi zili chomwechi mtsogoleri wa timu Dr. Tom Pinganjira wapereka ndalama zokwana 45 million kwacha kwa aphunzitsi ndi osewera timu. Osewera wina aliyense alandira 1 million kwacha pamene mphunzitsi wamkulu Bob Mpinganjira atenga 1.5 million kwacha. Mpinganjira wati ndokondwa kuti timu yatenganso katswiri wa ligi makamaka kwa ochemerera ndi osewera. Chimwe changa ndichozaza saya koma makamaka chifukwa cha masupporters. Masupporters azunzika kwambiri. Players of course amalandira ndalama koma masupporters kweni ndamene amavutika. Koma I also saw kuti chaka chinocho ndinaona kuti chaka chino players amadandala kwambiri akapanda kuwina wala akapanga draw. Komano ndinaona kuti it went beyond just money. Mbuyo umatha kuona kuti pena pake sakuonesa chidi players ndiye ndasangala kwambiri kuti tawina fama supporters sopano kuti afikapo ndiye ndakondwa kwambiri. Kupatula matimu a Wanderers ndi Kamuzu Barracks omwe akumane lero, matimu ena onse 10 14 alowanso mbwalo masanawa pokwangula ligi yomwe inayamba mwezi wa April. Matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers akulimbirana malo apa nambala yachiwiri poti tsopano akufanana mapoint koma kusiyana zigoli. Matimu ena asanu ndi imodzi 6 akhala akulimbirana malo atatu omwe atsala kuti amalize mu gulu la matimu asanu ndi atatu 8 oyambirira. Timu yachitatu ndiyo maliza kutuluka mu ligi idziwikanso masanawa. Mzuzu City Hammers ndiyomwe ili pa chiopsezo chachikulu kuti ikhoza kutsatira matimu a Mighty Tigers ndi Songwe United omwe anatuluka kale. Kuti isatuluke, Hammers ikuyenera kugonjetsa timu ya Bullets ndi zigoli zosachepera 10, komanso kuti matimu a Mafco ndi Goshen City Dedza Dynamos agonje masewero awo. Norbert Jameson, MBC Sports. Ni nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomito yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika apepesa kumanja oferedwa kutsatira imfa ya othandizira bandi ya Ella Njuchi. Mu ripoti lathu lapadera, MBC ikuunika mavuto omwe amadza ku nthambi ya zaumoyo mdziko muno kamba kakusowa kwa mafuta a galimoto. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers masanano ayikhazikitsa kukhala katswiri a ligi ya TNM. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso pa X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani tsiku lopambana. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see.
With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavior change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact. DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting advocacy and awareness campaigns. We also produce high-quality radio, TV and online content to engage, inform and inspire action. Join us by calling the following during working hours: +265 886 074 521 or +265 997 422 668. Email dbu@mbc.mw or visit any of our regional offices in Area 4 Lilongwe, Mangochi and Kaningina Studios in Mzuzu. Development begins with dialogue. Get in touch. MBC, inspiring the nation. Ho, ho, ho. Kamagadu ndimene yapadera imenetu ineyo chisomo manda ndikufuna atu kutito ndikumane ndi anthu nyumba zawo. Mukudziwa nyengo imene ndi nyengo ya Christmas isandiphonye nane ndije nawo bwanji ndetu kumene ndili kuno mu tsiku lero ndikukhatabe anthu maneno kuti umangozungulira mu Mzuzu yayi lero ndili kukhatabe tidye bhatala tidye somba mu tsiku limeneli la Christmas. Ndetu ndakupatsani warning tili live video ndikhala ndikubwera mmakomo munkutheka kuti munasiya mapoto osakwecha tisajoye mapoto nkutheka kuti bwina simunatsuke mkamwa musaoneke mano yelo nywi mano pa TV akozekani mawivi awo kozekani vipewa hivyo chapani ndubwera mmanyumba mwanumo ndili kuno kunkhatabe anthu akunkhatabe amene mukuvadziwa pamene ndayimapa mudziwa kuti ndikuti akuyendera chakwathu apa bwanji koma ndiloweka mpolisi tione kuti kodi mpolisi ndizunguzemo akuti ku polisi mpaka na Amanda ku polisi inu ndi Christmas nawonso tu Christmas amaidziwa komanso amaifuna kuno ku polisi kulibe kuopa ndikachoka kuno ngatesokalawa ku barracks basi lero makops akapokola ndamenetu tikhalenso tikucheza nawo mu tsiku la Christmas pamenetu tikuti happy new year komanso happy Christmas. Nde pali mkulu wina apa akuyankha foni tingocheza naye pang'ono kumuona kuti ayi wachena atu munthu wa Mulungu. Muli bwanji wa? Tili bwino, muli bwanji? Tili bwino. Dzina kayandani? Sub Inspector Hastings Kalambo. Ni chabwino. Nyengo imene ya Christmas mwina kunyumba munazikozekera kapena Christmas inali kale ifukatu masiku ano ndikalera athu Christmas roti machito osangalala kunyumbaku mwakozerana kenakake ka Christmas iziko mwambiri Christmas tinayikonzekera ngakhale ndi chinthu choti chimachitika koma chifukwa cha chimene Christmas yo imanyamula timachikonzekerabe nthawi zonse chabwino moti ndikunena pano iyayi kampunga kankuku nditina that's why it's why timanyongomeletse makoza ngati bambo ndithudi kodi nyumba mkuti kodi kunyumba ndi paseri pomwepa paseri tingatha kufikako tipoza ukafika tingatha ukafike chabwino koma perekani moni anthu ationera eziko mukwambiri anthu awiri okha ineyo nthawi ino ya Christmas ngati ino ndi chiyese chisomo komanso mwayi kupereka moni kwa mai yanga amene ali komwe kumudzi Kalonga komanso azibale anga azichimwene anga
ndi ma police officers onse maka munthawi ngati ino imakhala nthawi imene apolisi sitimakhala pa holiday ndaonaso ndiye kuti imene tikunenamu ngati imene mukuonera pano pa office pathu pano mukhoza kuona kuti pali zii ndiye kuti anthu tagawana zochita chabwino ena alowera ku chikale ena alowera ku msewu ena alowera mu trading center